Mae Llywodraeth Cymru wedi cyhoeddi caiff prifysgolion ailgychwyn a ddysgu myfyrwyr trwy ddulliau cyfunol, gan cyplysu dysgu ar gampws a dysgu ar-lein ar gyfer tymor yr haf. A roeddwn i'n awyddus i ddiweddaru rheini ohonoch chi sy'n byw yng nghyffiniau'r campws yma yng Caerfyrddin o'r trefniadau mae'r brifysgol wedi gwneud mwyn croesawu myfyrwyr yn ôl i'r campws ac yn benodol eich sicrhau ein bod ni'n cymryd camau priodol i ddiogelu'n cymuned wrth i ni reoli cyd-destun y coronavirus. Yn ystod y misoedd diwetha, rydyn ni wedi blaenoriaethu'r myfyrwyr hynny a mae angen mynediad i offer ni adnoddau arbenigol arnyn nhw. Adnoddau fel gweithdai, stiwdios a labordau. Rydyn ni bellach yn paratoi groesawu'r mwyafrif o'n myfyrwyr yn ôl i'r campws ar gyfer sesiynau dysgu wyneb yn wyneb, gan wneud hynny yn raddol a chyda gofal. Bydd y rheini a fydd yn dychwelyd i'r campws yn gwneud hynny ar gyfnodau gwahanol a fydd wedi rheoli'n ofalus yn ystod yr wythnosau nesaf. Rydyn ni wedi gosod cyfres o fesurau yn ei lle fel rhan o'n cynlluniau asesu risg, a fydd yn golygu lleihau'r nifer o fyfyrwyr a fydd ar y campws yr un pryd. Mae hyn yn cynnwys addasu'r modd y byddwn yn cyflwyno'n rhaglenni a'n gwasanaethu yn ogystal ag addasu amgylchedd y campws. Mae hefyd yn cynnwys darparu mynediad i brofion rheolaidd a phwysleisio'r angen i wisgo gorchuddion wyneb i gadw pellter cymdeithasol a hylendid dwylo. Mae'r brifysgol yn gwerthfawrogi'n fawr y gefnogaeth barhaus yma'n ei derbyn gan y cymunedau yma'n ei gwasanaethu, a'r berthynas agos a'r ymddiriediaeth rydyn ni wedi datblygu ar hyd y blynydde. Bu'r flwyddyn ola yma yn un anodd i bawb, ac rydyn ni wedi colli'r cyfle eich croesawu i'r campws i fwynhau'r holl ddigwyddiadau sy'n rhan mor anatod o fywyd prifysgol. Mae tymor yr haf wrth gwrs yn ben llanw ar ein calendr academaidd wrth i ni ddathlu llwyddiannau ein myfyrwyr ni. Mae'n staff a'n myfyrwyr wedi gweithio'n ddiwyd trwy gydol y flwyddyn, gan sicrhau bod y broses addysgu a dysgu yn parhau gweithaf heriau'r feirws. Ac na fydd modd i ni eich gwahodd i'r digwyddiadau y bwriadwyd wedi cynnal ar y campws, ein gobaith yw y bydd modd i chi ymuno ni ar gyfer nifer o ddigwyddiadau rhithiol yn ystod yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Ar ran y brifysgol, gai ddiolch yn ddidwyll iawn i chi am eich diddordeb a'ch cefnogaeth barhaus.